Baik, alhamdulillah, luar biasa malam ini, ya. Masya Allah. Barokatul Usman dan juga Taretan Lukman berpesta-pesta ini, ya. Keluar ronggu sè 2.000 nih, Ustaz. Sodakohnya banyak, semoga diganti yang lebih banyak. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nèka Ustaz Edo, nèka ghi' sobung sè aberna biru bân sè aberna mèra. Mèra. Sè aberna mèra tadâ' ghi. Sobung. Nèka ghi' sè aberna abu-abu. Sè aberna mèra ma' onèng, pèyan bâdâ nèng ka pèngaka'a Lukman sè kangan. Èpakalowar. Sè kacèr, sè kacèr, ghi. Nah, kita èpakalowar, ghi. Marèna muncul, marèna. Dilla èberri' lagu Bârâs Kerrong versi Barokatul Usman. Masya Allah, Bârâs Kerrong. Begitu, Taretan. Bârâs Kerrong, ghi, Bârâs Kerrong. Èngghi, Bârâs Kerrong versi baru, Barokatul Usman, ya. Terima kasih juga kepada saudaraku si Joki malam ini. RJW Audio Aur Rajawali Audio Professional Sound System, begitu ya. Bâdâ Taretan kopina bâdâ ghi? Roko'an bâdâ? Wah, cap jempol Taretan ghi. Wah. Ghi, luar biasa. Terima kasih yang luar biasa dari kami Barokatul Usman, gabungannya dan kebersamaannya. Masih banyak lagu-lagu versi Madura kita sebentar lagi dipersembahkan oleh taretanku sè molè lambâ' ta' lem langsing ya. Bârâs Kerrong marèna berri', marèna Bârâs Kerrong. Èngghi. Ini lagu spesial untuk Kak Lukman dan seluruh keluarga besarnya. Semoga ke depan tambah lancar rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ibunya, ibunya, Ibu minta lagu apa, Ibu? Bârâs Kerrong. Bârâs Kerrong sè è bârâ' matè mancèng. Ta' kellar toju' sè è bârâ' kassa'. Matè mancèng. Ngèrèng, Ustaz, Bârâs Kerrong, ca'èpon. Ngèrèng, Ustaz. Anèka request dari Ustaz Rafiq, Ustaz Rafiq. Ustaz sè palèng tèmor kassa' sè palèng rajâ sè kènè. Anèka mon request biyasana laèn, Ustaz. Èngghi, request dari Kak Lukman, ghi. Èngghi, tebbel biyasana marè nèka. Kak Lukman, tenang, Kak Lukman. Ya. Kak Lukman luar biasa bahagia malam ini, ya. Anu. Semoga ini Alan jadi anak yang saleh. Amin. Maranyèng, amin, ah. Amin, amin, Allahumma amin. Kak Lukman ghi' ta' kakanto ghi? Enten ghi. Lastarè, pon? Enten ghi, Joran. Enten ghi, an. Oh, di budi ghi. Di budi. Di budi biyasana. Tenang, mon bintang film keluar di budi lah, kan? Ghi, bintang film. Di budi palèng pas ngibâ sè ru-biru. Anjing, Han. Ngèrèng, Ustaz. Ngèrèng. Bârâs Kerrong, ca'èpon. Request. Dilanjut, Bu, ghi? Dilanjut, ghi, ghi. Ngèrèng. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a sya'ni wa daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Odi' è dhunnya dhu jhâ' sennengnga, ngaghungè pottra dhu samporna. Oh, bârâs kerrong, mangkèn bârâs kerrong, bulâ dhika pon apolong. Oh, bârâs kerrong, mangkèn bârâs kerrong, bulâ dhika pon masèttong. Barokatul Usman. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa